Caroli Sigonii pro eloquentia oratio tertia, habita Venetiis anno 1554. Si quantum animi in quibus tam hominibus est hoc tempora auditores, ad praeclara juventutis studiare tardanda, ad quum nino ad honestissima linguarum studiare probanda, tantum in me ingeni ad eadem excitanda ad quo ornanda reperiretur, profecto ipsiam pridem satis vestras mentes ad amplissima literarum praime inflammassem, et haec studia, ab indigna elorum criminatione, me non incommodo hodierno die esse defensurum confiderem. Et enim, cum duo sint hominum genera, a quibus potissimum honestissimus ist vester ad laudem cursus impediatur, unum eorum, qui universo literarum generi, alterum qui rectissimae huic linguarum rationi praecipue se inimicos esse praese ferant, umque prior anno vehementius eorum opinionem increbuis animadverterem qui dicerent non esse, cur hoc tempore doctrinae studia tractaremus, quod ad veterum illorum quos imitaremo gloriam aspirare non liceret, tum toto de eo genere dixi, quae sententiam eorum ni pertinacius quam sapientius agerent, facile posse frangere viderentur. Nunc vero, cum praeclarum hoc linguarum studium ab alteris intelligam, tumut parum necessarium, tumut nimis leve contemni ac derideri, tanto mihi alacrius eiusmo defensionem suscipiendam existimo, quanto nos propios horum quam illorum accusatio petit. Neque vero, si in nos a rudibus quibustam ad quindoctis hominibus impetus fieret, tant opere mihi deconatibus eorum repellendis ac vindicandis esse contendendum putarem, verum cum intelligam, ut quisque vehementissim in rerum cognoscendarum studio elaborat, ita maxime nostram hanc quasi verborum ut illi vocant disciplinam illudere, so aqua auctoritate quae magna est, imbecillus multorum animos a rectissima studiorum ratione deducere, facere non possum, quin solemni praesertim hoc die, quem unum ex omnibus pulcherrimum incredibilis vestra frequentia mi reddit, ad quin tanto literatisimorum hominum concursu, paucis in justa illorum accusationi respondeam. Quos tamen ita sentientes homines, ut gratulor in hac amplissima urbe reperiri nullos, sic, quando iam reliquam Italiam haec opinio pervagatur ea ne, tam quam pestilentia continenti vulgata tabe, hanc demum etiam purissimam civitatem invadat, mihi in primis, cui publice tuenda eloquentia negotium datum est existimo providendum. Sed quoniam ut dixi, acrius illi ac vehementius agunt, commod nos ornate ac copiose pro tantae rei magnitudine respondere possimus, vestrae erit humanitatis atque prudentiae, quae pro vobis in officio retinendis verissime disputabimus, ea benigno atque attento animo audientes, falsis illorum reiectis criminibus, singulari vestro potissimum studio comprobare. Magna igitur ac molesta atmodum mihi causa suscepta est auditores, quibe quae non maiorem ingeni facultatem requirat, quam animi dolorem ac reiorem eliciat. Nequenim facere possum, cum vehementius in hanc totam linguarum quaestionem intueor, quin funestum iarum ac miserabile quodam quasi fatum deplorem, quibus internecivum video bellum, ab in disertis prope in perpetuum esse indictum. Taccio cladem illam, quam ipsa ingentem maiorum nostrorum memoria, ab in doctis et rudibus illis saeculis acceperunt. Quam it circul levius quodam modo ferendam illis esse censeo, quod ea ab reliquarum artium pernicie incredibile nulla ratione se iungi potuit, verum illud queror, cum reliquae disciplinae omnes, hoc tempore singulari quodam deorum munere, ex diuturna quasi jactatione conquiescant, hoc unum linguarum studium corrundam hominum pertinacia, ne pristinum dignitatis splendorem recuperet impediri.
quod eo mihi esse videtur indignius, quod et per ea stetit, cum minus eximia reliquarum artium monumenta, Paulo ante pernicioso barbarorum impedula befactata conquiderent, et ab is oppugnatur, a quibus merito praesidi aliquid expectare debebant. Nam siqui huic studio iniqui sunt hoc temporatque infesti, ex eorum sunt potissimum numero qui se philosophiae studio dediderunt, quorum eam fere rationem possis animadvertere, ut nobilissima purissimaque veterum philosophorum decreta, aut deformato inquinatoque latino sermone explicent aut, sequi Paulo quam ipsi emendatius atque ornatius ea tractent, eos leves homines et parum, quid majestati philosophiae conveniat, attendentes appellent. Quae in re illud primum mihi per grave videtur, quod orbem ipsum doctrinarum, quas mirifico inter se vinculo iunctas esse accepimus dissolvere ac rivellere linguarum vituperatione connantur. De inde quod ea despiciunt quae omnium hominum consensu, vermissima sunt quasi omnium disciplinarum atque artium fundamenta, quasi vero aut ars ulla sino opa alterius probe intelligi, aut doctrina aliqua possit sine linguarum potissima notitia comprehendi. Ac apud veteres quidem quanta diligentiac proper religiona haec ipsa bonarum artium societas atque cognatio culta sit, hinc intelligi potest, quod neminem in una excellera arte qui non omnes attigisset poss opinati sunt. Adeo, ut non philosophi solum cognita esse oportere omnia, sed ne artifices quidem humiliore sine philosophia, et esse in universa quadam omnium disciplinarum scientia, recte in suum munere versari posse existimarent. Quae concordia, si cui tuenda est, eis in primis merito videtur tuenda esse, qui se omnium studiosissimos esse sapientiae profitentur, quod quem ad modum asse qui sine singulari quadam linguarum intelligentia possint, profecto ne ipsi quidem credo facile demonstrabunt. Nam si quod quisque sentit, et ipsum quale sit, nisi verbis enuntiatur apparire non potest, et si omnino nostrae mentis est interpres oratio, iam illud perspicia aperte potest, si, quae quisque acute invenit, ea alis tradere, vel alienae utilitatis, vel suae ostentationis gratia velit, ne haec quidem esse quibus illa quasi contineri vedentur, ornandae ac quodam modo faciendae orationis studia negligenda. Ut enim nobiles architecti in construenda praeclara domo, non parietum magis ac aut culminis rationem habent quam fundamenti, sic nec egregiis philosophis eximia poteo sapientiae praecepta nota esso portere quam verborum, quibus illa quodam modo sustinentur subsidia statuendum est. Quam rationem veteris certe philosophi, qui soli hoc gravissimo nomine digni fuisse videntur, studiosissimo observarunt. Nam Theophrastum quidem et Aristotelem adio floruisse dicendo accepimus, ut ille divinitate loquendi nomen venerit, hic autem aureum flumen orationis fudisse sit existimatus. Nam quid de Xenophonte dicam atque Platone, quorum alterius voce musas quasi locutas ferunt, alterius iovem ipsum si graeque locutus esset locuturum fuisse, complectar uno verbo, nemo ferre ex veteribus illis philosophis, aquibus tamquam apuberrimis quibus tam fontibus, omnis ad nos philosophiae cognitio emanavit, bonus intelligenti magister fuit qui non idem etiam diciendi gravissimus auctor extiterit. Cur autem non sit, quia verborum inquiunt levissimum studium est, acute, an vero qui quam lebe videri illo demum studium debet, in quo summi philosophorum principes, Plato et Aristoteles tant opere vigilarunt, duae sunt enim huius quasi doctrinae partes, una quae poetam, altera quae oratorem informat. Has ambas adeo accurat atque eleganter quod
quos Paulo ante commemoravi commentariis etiam editis per tractarunt ut, quotis artibus praesidii adsedac dignitatis, et omne iura acceptum duobus illis maximis referatur auctoribus. Quodque praestans illorum de gravitate horum studiorum apertius demonstrare judicium potest, Aristoteles ipse ad ea, quae tam praeclare dedicendi artificio scripsit, non pulcherrimi sui studii contentus gloria, i Socratis retoris laude incensus accessit. Immo vero, cum florere ium nobilitate discipolorum videret, et ipse rhetoricam doceret ludum habere voluit cum diceret, in decorum esse seta cere, i Socratem loqui. Quamquam, quid aut oratorum artem potissimum nominem aut poetarum, quam vel usus vel doctrinae ratione optabilem nemo umquam, in Graecia praesertim, harum omnium disciplinarum parenta atque altrique contempsit, quid Romae, ubi quondam propta perpetua militiae studia nulla ex Graecis artibus in pretio fuit, quipe quaex urbe philosophia gretores omnes acerbissimo etiam decreto aliquando sint exacti, nonne eius etiam artis praecepta, quae non ornate sed emendate loquendi principia continet, varo et Caesar sumo studio tradiderunt? Ad qui viri, I, quorum alter summarum disciplinarum cognitiono Romanos ante se omnes, alter rerum gestarum magnitudine omnes ex omni memoria homines sine controversia vicit. Ergo veteres illi non solum de philosophia ornate scripserunt, sed rationem etiam ornate dicendi aliis tradiderunt. Nos non solum impure de nostris ipsorum studiis disputabimus, sed, si qui Paulo Castius loquis studurint, eos leves et contemnendos homines esse ducemus? Illi in maxima, aut scientiae aut imperii gloria, ne grammaticae quidem artis tractationem, sibi in decoram esse duxerunt, nos neminem, nisi qui praecepta prorsus omnia grammaticorum contempserit repudiabimus? Haec igitur quondam principum philosophorum atque summorum virorum ratio fuit, quam nescio cur nostri non hoc tempore mittentur, ut ipsi secum quantum profiterentur quotidie cogitarent, cumque se rationem intelligendi profiterianem adverterent, ne loquendi quidem artem a sua cognition aliena messa arbitrarentur. Quam brem non tam quid sentirent aut agerent, quamquem ad modum dicerent quae rebant, neque rerum solum, sed etiam verborum a se exempla peti oportirgen sebant, neque in hoc studio tantum quia necessarium, verum etiam quia grave et honestum ducebant diligentissime versabantur. Ostendi hanc quasi verborum scientiam, quam solam oratoribus atque poetis propositam esse isti putant, plurimum in se haberet necessitatis et dignitatis. Quid si eos dem illos non verborum magis esse quam rerum indagatoris atque artifices probem, et enim podestna aut res exprimi sine verbis, aut oratione quidquam nisi res aliqua demonstrari, quid autem oratores oratione, vel poetae versibus suis aliud complectuntur, quam quae praestantissimis philosophorum libris continentur atque praeceptis. Dicam primum de poetis, quorum quibustam difficilio fortas ratio esse videatur. Poetarum igitur dico reconditam quandam esse doctrinam, eandemque exceptius philosophiae penetralibus esse repromptam. Atque hoc quidem unus quisque, qui nobilium praesertim poetarum scripta Paulo accuratius legerit, facile comprobabit. Et enim quis est in philosophia locus, si vede naturae praemordis quaeras, si vede rerum caelestium causis, iisque quae fiunt in aere perturbationibus, si vede natura animorum, si vede rebus expetendis et fugiendis, si vede ratione rerum publicarum, quis est inquam locus in philosophia eius modi abonis poetis umquam praeter missus. Quod verum multo maiorem habet admirationem hi, non quid unus aut alter eius modi de rebus senserit tenent,
sed omnes omnium sentendias habent notas, neque perpetuo illi opinionem unam, sed modo hanc modo illam pro libertate artis tuentur. Putant enim eo admirabiliorem suam scriptionem fore, quo pluribus eam isque inter se dissimilioribus sapientum sententiis, quasi dissimilium corundam pigmentorum varietate distinserint. Iam vero, quanti illud faciendum videtur, quod inscribendo poetae non veterum magis decreta philosophorum sequi solent, quam ipsi ratione uti philosophorum. Quid est enim tam philosophi, quam eximiam quandam virtutis speciem, quam ipsi ideam appellant posse exprimere. Ad poetas non semper animar vertas res tales, quales sin furintque fingere, sed plerumque a re veritate recedentes aut famam secutus hominum, eas eiusmo dissimulare, qualis popularis oratio celebrarit aut certe, perfectionem quandam virtutis exquirentes, qualis opporteat opporturitque confingere. Eos demque non in singulorum virtutibus exponendis, sed fere in universo virtutis genere et natura describenda philosophorum more versari. Quam obrem iure Aristoteles, poetas omnino philosophiis esse similes affirmavit. Puderet me in re maxime seria id quod dicturosum dicere, nisi huius dicti gravissimo omnium philosophorum Platonem auctorem haberem. Tanta, ac tam admirabilis poetarum doctrina est, ut eam non ex humano, sed ex divino imiti pector antiquitas arbitrata sit. Si quidem poetas, Apollinis, musarumque afflatu versus fundere, et a musarum etiam hortis quibus max Silvis, carminat nos afferre traditum est. Neque vero ante efficere quidquam poetam posse, quam divino coram instincto concitatus sit, et sua sede mens pulsa atque dimota. Deum autem, eorum mente illata is ministris propteria uti eduatibus ut nosque audimus intelligamus non eos esse, qui illa tam praeclara dicant qui mente cariant, sed Deum esse qui loquatur. Dixi de poetis, nunc de oratoribus est dicendum, quorum scripta, sequis propius inspexerit ea non magis ex retorum aut grammaticorum scollis, quam ex eruditissimis dialecticorum et philosophorum spatiis prodisse fatebitur. Quippe quorum praeceptis informatos ad quimbutos eos ad dicendum venire oportere, Aristoteles etiam prudentissime verisimeque censuarit. Atque hoc quidem studium, cum in communi vitae usu, tum maximem gerendare publica et humana societate concilianda quantum valeat, illud esse argumento potest quod, quae homines vi saepe facere recusarunt, ea prudentis oratione viri deliniti, facile acclibenter fecerunt, praeclare, eloquentiam enim quoddam quasi regendae civitatis instrumentum esse veteres prudentissimi homines crediderunt, ut quem ad modum navis non a gubernator solum sed etiam a clavo, et equus non ab equite tantum sed etiam a freno regeretur, sic nec res publica prudentia magisquam eloquentia magistratuum administraretur. Itaque scito Homerus magnus illos reges et ut ipse inquid Iovis Satugenitos non magis imperio quo plurimum valebant quam oratione populosi dicto audientes redidisse, nec studiosius Iovem concili parentem quam musas eloquentiae matres veneratos esse inducit. Quodsi hoc a regibus factum est, quibus aeterna prope concessa est ad imperandum et cogendum potestas, quanto a magistrato ipso, qui Paulo post privatus futurus est observari diligentius debet, ne multitudinis animos, quo vellit aliqua imperii vi, sed solis blanditiis orationis adducat. Est autem ita comparatum ut, quem ad modum homo constat ex animo et corpore, atque isquidem imperat hoc vero paret, sic et mentem et linguam ad civitatem administrandam atibiamus, atque ut gubernatoribus navium imperantibus praesto sunt,
qui mandata excipiant atque alis tradant, sic rei publicae procurator mentem quidem qua imperet habeat, linguam autem qua imperata accipiat atquat alios deferat. Cum obrem, si menti lingua obtemperat, et ad occulta eius senza promenda, quod eimunus natura tribuit parata sedet, quid interesse interiorum qui mentem et qui linguam excolunt studium potest, aut quis est tam ignarus rerum qui non intelligat, materiam utrique esse subjectam re eandem ratione dissimilem. Quod, cum sapientissimus olim poeta quidam intellegeret, propterea recte, quod tres linguas teneret, tria se corda habere gloria batur. Ut enim pallatus, sine cordes habre non potest, sic nec lingua, nisi quod in intimis cordis sensibus sit potest efferre. Quae cum ita sint quis est qui haec studia aut super vacania aut levia, aut plena verborum, in ania prudentia educat nisi qui, quod ipsa asse qui vel propter ingenitar ditatem, vel ob laboris magnitudinem posse diffidit, id in alio damnandum esse existimet. Nec vivero hoc mihi videor auditores temere sentire, novi enimiorum qui haec iactant industriam atque doctrinam, et enim, cum et ipsa beneunta aetate publicis in gymnasiis adsidue philosophiae causa versarer, fiebat ut cum eius modi hominibus una essem quotidie, me autem domesticus usus, et communis vitae conjunctio docuit eorum, quibus in primis haec studia sordent doctrinam esse exiguam, infantiam singularem. Pauca enim eos quaedam peripateticorum decreta tenere, eaque tamquam religiosissima atque sanctissima custodire. Tribus, aut summum quatuor, iam pervagatis responsionum generibus omnibus, quae naturae cognitione propositae essen quaestionibus occurrere solere. Has autem non Graeco sermone explicare, de quo nihil nisi fama accepissent, non Latino quem iriderent, sed novo quodam et antenaudito loquendi genere, de quo ne inter omnes quidem eos conveniret, cum suorum sibi quisque non verborum sed portentorum faber atque obivex esset exponere. Reliquarum artium omnium, quae humanitatem pertinent, eos plano expertes ac rudes esse. Hac illos ratione sibi philosophi nomen arrogare, et se tamquam peripateticos venditare, ex diurna aut dixi eorum consuetudine iam pridem animadverti. Quos quidem si non judicio, sed desperatione ad hang sententiam, tamquam ad scopulum ab aestuet tempestata adductus esse dicam, quoduarum linguarum cognitionem et magnitudinem ex horrorent, quod maximus orationis illustrandae labores pertimurent, quis est qui me iure possit reprehendere. Praesertim vero cum ea studia, quae se auctet ornata magisteriorum voluit Aristoteles, ipsi sibi vituperanda atque damnanda susceperint. O corruptos huius nostri saeculi mores, et penitus depravatam veterem disciplinam. Philosophi quondam etiam nobilissimi, magistros dicendi studiosa audiebant, siquidem Hermogeni Mosonium diligentissimo operam dedisse proditum est, nunc retores a philosophis vel infantissimis iridentur. Illi sibi dedecori esse rucebant nisi ornate quae sentirent eloquerentur, hi sibi vitio tribuunt nisi omnia impuret depravate loquantur. Illi suo exemplu juventutem ad mentem et linguam excolendam, et curamurus ubigendam quod poterant impellebant, hi perpetua linguarum exagitatione, a summa gloria civitatum studia deterere conantur. Quamquam ut dixi gratulor, tam perniciosa opinione, nondum huius civitatis animos esse imbutos. Viget enim, et ut spero in perpetuum vigebit in hac civitate, antiquae disciplinae ratio, et, quem in optima quaque hactinus semper habuit, eiundem in hac republica habebit locum eloquentia.
sed ne in aperta undico urbe eius modi opinioni aditus esset volui, ac quibus vobis cavendum esset ante denuntiare, ac potius nimis vobis cautus in re fortasse non atmorum necessaria judicari, quam parum vesterae utilitatis et laudis studiosus existimari. Tantum enim apestut eos, qui non verbo tenus sed re ipsa veritate doctrinae philosophi sunt, ulla ratione contemnam, ut ipse eorum, qui illos non admirantus et proprio venerantur appetam principatum. Itaque, quod ab his studiis mihi conceditur temporis et omne libenter in eorum praeceptis cognoscendis consumere soleo. Tum denique ornate me dixisse videor, sequit aliquando sapienter me dixisse intellego. Como prem, ne in hac arte tractanda omnino ab nobilissimis philosophorum institutis et maxim Aristotelis recederem, statui vobis hoc anno libros Aristotelis de arte rhetorica atque poetica interpretari. Partim, ut intellegerent omnes haec etiam studia, a philosophis esse profecta. Partim, ut idem scirent, quamquam natura in utroque genere maximum habet momentum, tamen artem ipsam ab optimo actore traditam, in becillam etiam naturam posse quam maxime confirmare. Nolite enim is assentiri auditores, qui poetam ingenii magis viribus excitari, quam doctrina perfici putent, iumque amusis potius quam apoius artis doctoribus erudiri. Sunt enim haec quondam a philosophiis et poetis, ad studii huius dignitatem et amplitudinem comparata, quae revera aut nulla unquam fuerunt, aut certe nunc nulla sunt. Ubi enim sunt istae musae auditores quaerite, per agrate Thraciam ubi Libetra, pellustrate focidem ubi Parnassus, cercuite boetiam ubi helicus sacrum eis esse domicilium decebatur, nusquam eas mi credite reperietis. Habitant enim nunc musae, habitant in pulcherrimis eruditissimisque veterum poetarum, et antiquorum eius artis magistrorum scriptis, atque ibi sacrarium sum augustissimum collocarunt. Quare, qui se ad eorum lectionem studiose contulerit, quique singularem illam dicendi vim quantum poterit fuerit imitatus, hunc demum et musis amicum esse, et exearum praescripto versus facere praedicabimus. Hunc amabimus, hunc admirabimur, hunc denique in caelum laudibus efferemus. Como prem, seres ulla tanta podest esse, quae vestras mentes ad laborem possit, quasi quibus tam facibus inflammare, haec studia illa sint, in quibus merito quoram quasi ardore gloriae conflagretis. Et enim si atletae ceterique, qui viribus freti corporis ad depugnandum descendunt, omni nevorum conatu diurnae propelaudis gratia, in aliquo populari concessu contendunt, quanto vos acrius niti viribus ingenii decet, quibus maximo proper orbis terrarum theatro positis perpetua aeternaque laus est constituta. Namut corpus mortale atque caducum st, animus immortalis atque aeternus, sic ea quae corporis robur pariuntur fragilia, quae vero animi viribus perennia et sempiterna putanda sunt. Quae eo etiam praestantiora existunt, quod omnia sunt in vestra virtuta ac diligentia sita, cum cetera plerumque fortunae fallacis arbitrio gubernentur. Urgete igitur hanc tam praestantem occasionem juvenes, atque repudiatis malis suasoribus, in haec studia incumbite, quibus nulla audat usum operiora aut ad delectationem suaviora aut ad laudem illustriora reperiuntur. Habetis aetatem opportunissimam adiscendum, scriptores ornatissimos ad imitandum, interpretem vero cum ante alias, dum hoc maxime tempore vestrarum utilitatum studio vehementer incensum. Alios fortasse populos contemnere eloquentiam decet vos, ad tantam gloriam et amplitudinem imperii atque rei publicae natus ei comparandae, profecto in dormire non decet.